Oekusi, dia 19 de dezembro 2025. Ministru Administrasaun Estatál oferese motorizada haat ba suku foun Mone Meko no Kutete, iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, atu fasilita servisu administrasaun públiku iha suku. Ministru Administrasaun Estatál apela ba xefe suku 18 iha Oekusi uza motorizada tuir regra Estadu nian. Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral esplika katak motorizada haat ne'e entrega tanba suku 18 iha Oekusi maioria hetan ona. Tanba ne'e suku foun rua ne'e foin eleitu iha 2024. Ho nune'e motorizada rua ne'e apoiu ba de'it suku no ofisiál administrasaun suku nian. Husi média APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin lori ita ba rona hamutuk informasaun kompletu. Xefe suku sira, mais importante tanba ohin, señór Prezidente RAEOA finaliza ona motorizada ba suku iha Oekusi. Sei entrega motorizada rua, ida ba xefe suku, ida ba ofisiál administrasaun. La'ós ba sekretáriu, ba ofisiál, ba sira na'in-haat. Sekretáriu suku, nia papél atu halo atendimentu tomak, inklui ajenda xefe suku nian. Motór ne'e pasir tenke ba aldeia, ba buka populasaun. Iha administrasaun ida iha laran. Funsionáriu ida ne'e mak ohin, ha'u husu hela xefe suku sira, projetu PMDS la'o ka lae, ha'u rona katak iha 16 inaugura tiha ona. Só falta de'it mak rua iha foho leten ne'ebá. Ohin xefe suku dehan fevereiru tenke remata. Muru ba Na'in Feto, kapela iha suku foun. Bainhira mai, orsamentu mai tiha ona, Primeiru-Ministru mai tan, fó tan fali, signifika ne'e tenke hotu. Dobel. Pois ami buka, ami kada, ne'ebá ne'e loos ami entaun entrega tiha ba parókia seluk. Ne'e loos parókia Lolotoe. Lae, Ermera nian ne'ebá. Mas parókia ne'e iha tiha Padi Ai ne'ebá. Xefe suku sira, se ita atu avansa ba komisaun instaladora i lei ba governu lokál, atu iha munisípiu ida, eleitór ne'e mínimu 50 mil. Maibé Oekusi tanba tratamentu espesiál, ita bele haree ida-ne'e. Be hanesan ohin diretora dehan. Loke territóriu nasionál tomak, tuir loloos UNDP ne'e ami atu remata tinan ida-ne'e. Hein mak atu inaugurasaun, tuir loloos inaugura uluk Lautém mak mai Oekusi. Lautém remata tiha ona, presiza arranju para bele inaugura. Bobonaro, Ermera iha konstrusaun. Ainaro iha konstrusaun mós. Aproveita deputadu na'in-rua ne'e. UNDP nia konstrusaun de'it maka antigu KONI ne'e. Mas Ainaro iha sorin iha fali sentru ida iha ne'ebá. Sentru Cidades Amigas ho Ballarat. Iha fali sorin iha salaun ida aat hela. Ministériu tau osan para atu reabilita tiha rua ne'e. Orsamentu haruka tiha ona ba munisípiu. Para ida UNDP reabilita ne'e, bele kombina ho sorin rua ne'e. Tanba uma, barak liu uma malae nian. Tanba nia tama hela ba patrimóniu mundiál. Tanba ne'e maka ita labele muda nia dezeñu kualkér.